Badudi go tšwa metseng ya go akaretša Diphale, Suwe, magabaneng le metse ye mengwe ka ntle ga Burgersfort ba dirile sedulela ka ntle ga plante ya Chrome ya Makgomo tekano ya go feta kgwedi. Ba thibela dilori go nametša Chrome go ya go bareki ba yona. Plante ye e agilwe ke moepo wa Marula Platinamo ka tlase ga khamphane ya moepo ya Impala. Moepo o na le dipersente tše 30 mola dipersente tše 50 di file go tlhabollo ya dinaga tše šupa tša go ipata le moepo. Borakgwebo potlana ba re ba nyaka go holega go tšwa go hlatsweng ga Chrome ga e šita le go e sepetša. Jwalo re le borakgwebo ba mo gae re ipupile re e tšwa metseng e šupang re re Impala a e bule tafola re bolele ka 30% ba e swereng. Go bona la bahlapetši ba tšhireletšo ka ntle ga moepo le ge dilori di thibelwa go nametša Chrome. Khamphane e lekile gape go thibela ba ipelaetše ka go nyaka lengwalo la taelo ya kgorokgolo ya tsheko ya polokwane e fela kgopelo yeo e phaetšwe ka thoko. Ba bangwe ba badudi ba re diperesente tšeo tše 50 tša setšhaba ga di ba holwe ka selo. Maino a Marula se se mainang ke platinum batho Chrome lo bane ba re tshepišitše go ditlo ba ya ditšhaba ya go berekela ditšhaba ga sanka ya kgona go ka berekela ditšhaba a re tse gore na e dirang. Ge a iphetolela mohlankedi mogolwane wa Impala Platinum o re ge ba ba ipelaetše ba na le kgahlego ya go reka dišere tša projeke ya Chrome ya Makgomo ba swanetše go bea seroto fase seo ba ka rekago dišere tša Impala Platinum. O re plante e tšwela pele go hlatswa Chrome le go e kgoboketša mo lebakeng le morago ga gore kgorokgolo ya tsheko e phaele ka thoko kgopelo ya khamphane ya go leka go tloša ba ipelaetše ka montle ga meepo. Badudi ba re ba ile go tšwela pele ka boipelaetšo bja bona go fitlhela ge dinyakwa tša bona di sekegelwa tsebe. Nna ke Koketšo Motao wa ditaba tša SABC Diphale.